lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi, BJP yakarwi phainai rokno chwng bodol bodol lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. UIPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. BJP yakar phainai rokno chwng bodol bodol lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM yakar phainai rokno bodol bodol lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Tini chwng chini IPFT party Demdung ADC village regional committee o kaisa conference khulumjakha. Chini conference o tini joining bo wngkha, BJP five family, approximate 23 voters chini party o Tipraland no hamjagwi chini bana romphaikha, chini flag ni bana romphaikha. Chwng bono borom khai naharkha. Chini oro phai manjakha chini mangwnang Rajya Committee IPFT, IPFT ni soho sompadok mananiyo Sri Biresh Debbarma, tei ang soyong District President hisabe phai manjak phaikha, chini Kumarghat Division President Secretary, chini Koilashahar Division ni President phai manjak phaikha, tei chini onchol leaders rok, chini main oro important, main oro chini important chini joining program o, jani netritwe chini BJP ni neta, chini dara je important je Demdung ADC village o je BJP ni je saka tisanai, bono je Tipraland ni kok sawi, hamjakmani kok rok pirwi je naharnai, bini mung wngkha chini takhuk Pungkhirai Debbarma, chini IPFT ni neta. Chini IPFT ni, tai youth IPFT ni bo wngkha CAC ni member. Tai bini loge chini takhuk Bochon Debbarma, chini IPFT ni worker, borok bo bono somjak tai bo nije bo chini Tipraland no hamjagwi, BJP no yakarwi chini Tiprasani samung tangna bagwi chini IPFT o phai join khai phaikha. Borok nukha, bo saimankha je National Party khaiwi chwng tei mwthangjakya, chini IPFT party khai mwthangjaknai, haini bagwi chini takhuk Somir Debbarma tei bini loge ji bwrwi mwthangni netritwo tongnairok bo phai manjak phaikha i joining program o. Phaidi tabuk chwng bini khuktwi chwng khwnalainai, tangwi bo tini IPFT party join khaikha BJP party yakarwi, chwng bini khuktwi no khwnalainai. Belai hambai, tini 22 tarik o joining sabha tei kosom sabha wngma bagwi tei oro phainai adong okra rok tei saka songthonni je tongnai kotor adong rokno pailano ani khulumung. Ang hamjakha, ang khe bodol khlaiwi bas, ang kunu na kunu bodol bai ma gwdalai tongo. Hwnkhe takhuk Pungkhirai no prothom IPFT songothon khlai phuru bo ang no dagi rijago. Thangdi nwng chak sugri dang, tang sugri dang ya, wngkha dang. A jorao nwng jori kuluk maya khe ang jekunu party songothon ang support khlai tong phano nono ang chubachu rina hinwi aboni kok kwcharjak tongmani bagwi. Hwnkhe tini ang ani BJP kormi rok jara onek ani bwskang kok saya uklok khai sejai salai tongo. Ano se kana se kai thoki chao soli chao iya abo hai rok bodnam surang dai tongo. Hwnkhe ang thok thok bai bo personal meeting rok gai lai tongo. Hwnkhe ang